Desde temprano, sí, cómo no. Desde temprano, aprovechar el día. Carpe diem. Ah, cómo me mama cuando vengo por lugares que no conozco. Bien, bien a toda madre. Ah, está bien chido aquí. Que si me gusta viajar, pues sí, me encanta. Soy viajero que se traslada con su propio sistema motor. Ah, está con madre aquí, ¿eh? Ahí está. Uy, uy, uy. Aquí espérame. No te vayas a ir. Ay, si me da pelos que se resbale la piedra. ¿Vieron la película de Apocalipto? ¿Qué arnés de seguridad ni qué la chingada? Hay que ir allá donde está el Mao. Viajero con mi propio sistema motor. Está con madre el lugar. Y eso que no ha llovido, pero cuando llueva hay que tener más caudal la cascadota. Está bien chingón. Perrón. Llegando a las cuevas de Dark. Ahí está la primera. La primera cueva de Dark. Ah, está chiquita, es la cueva bebé. Las cuevas de Dark. Que hay una serie en Netflix, yo no la he visto, pero Ya. que se meten en unas cuevas y creo viajan en el tiempo, algo así. ¿La de Netflix? Ándale. Ah, su madre huele a... Yo cuido la de Downhill. Ay, güey. Está resbaloso, está húmedo. Las cuevas de Dark. Me hubiera traído lámpara, chinga. Es que no tenía planeado venir acá, no me traje lámpara. Los estratos.
Estratigrafía. Es muy... Aquí sí está más arcilloso, casi limo. ¡Wow! Y todo esto que está aquí es por de lo que se cae. Está como dark. Sí, ¿no? Oh, ahí está bien chido. Es lo que más chido se ve. Oh, está resbalosísimo. Más y más cuevas de Darks. Mira nada más. Todo esto se cae. Entonces esto está así. Parece talco. En términos geotécnicos es suelo limoso. Limoso arcilloso. O limo arcilloso. Siento que me asfixio. Aquí está peligroso. Aquí sí colapsan cachos. Grandes bloques de suelo. Colapsan. Vámonos a la chingada. Está chingón. ¡Ah, está bien chida! ¡Uy! Verga, mi pinche cuadro. Ahí está. Así como vas, así como vas. Ah, eso chingado. ¡Oh! Ah, está bien chingón, pero me tengo que quitar los lentes. No veo. La segunda cueva de Dark. Está chingona, pinche bajada. Yo pensé que estaba más tranquila, pero no, está chida.
Ah, estas están chidas así. No tienen las piedrotas de las otras. Chingado, de haber sabido me había traído mi lámpara. Let's try it. La fosa de Carcún. Uy, uy, uy. Quería pasar por ahí, pero no sé. No cabe. No cabe, se apenas cae la bicicleta. Ajá. Ahí. Como que ya lo voy a pasar. Qué bonito lugar. Pero ¿por qué rayan las paredes, pinches delincuentes? Valen pa' pura madre. Ay, güey, sí está grande. Right. Cosa más chida. Está muy chingón. Está chido aquí.
¿Se puede pasar? Sí. Es como restaurante, ¿no? Venderán agua. Ah, este es el molino. Este es el molino de agua.